Дзӕуджыхъӕуы кӕронмӕ ӕрхӕццӕ зымӕгон спорты хуызты фарӕстӕм бӕрӕгбон. Цӕгат Ирыстонӕн сси хорз традици. Ӕрвылаз дзы фӕсивӕды нымӕц фылдӕрӕй-фылдӕр кӕны. Къахдзоныгътыл аив бырын, хоккей ацы спорты хуызтӕй ерыс кӕд нӕ кодтой, уӕддӕр равдыстой бӕрзонд ӕмвӕзадыл арӕхстдзинад. Курдиатджын фӕсивӕды тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Тулуп, аксель, флип ӕмӕ ӕндӕр зын элементтӕ ӕрыгон ихылкафджытӕ ӕнӕ аиппытӕй ӕххӕст кӕнынц. Кӕд ныртӕккӕ чызджытӕ ерыс нӕ кӕнынц, уӕддӕр сӕ арӕхстдзинад ӕххӕстӕй равдисыныл архайынц. Спортсментӕ цалынмӕ ихыл рӕсугъд кафт равдисынц, уӕдмӕ бахъӕуы сӕдӕгай фӕлтӕрӕнты сӕрты ахизын. Сӕ фылдӕр ацы спорты хуызы фыццаг аз не сты. Я решила заниматься, потому что это очень красивый вид спорта. Я смотрела на девочек, которые умеют кататься, как они прыгают, и я тоже захотела. Я попросила маму, чтобы она меня повела, и я пришла. Особенно мне нравится Александра Трусова. Сӕ арӕхстдзинад равдыстой дӕсгай спортсментӕ. Иуылдӕр архайдтой кӕсджыты сцымыдис кӕнын. Кӕм сӕ дӕсныдзинадӕй, кӕм та рӕсугъд уӕлӕдарӕс ӕмӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ музыкӕйӕ. Зымӕгон спорты хуызты бон республикӕйы бӕрӕг кӕнынц ныр фараст азы дӕргъы. Федерацийы президент куыд зӕгъы, афтӕмӕй мадзалы ӕмвӕзад ӕмӕ йӕ архайджыты нымӕц ӕрвылаз рӕзы. Мероприятие становится как бы традиционным, и все больше и больше людей вовлекаются в проведение данного мероприятия. Данный праздник, он приурочен к открытию Сочинской Олимпиады. Это всероссийское мероприятие. Оно проводится Олимпийским комитетом России. И на местах его проводят вот Олимпийские советы, которые созданы были Олимпийским комитетом России в регионах нашей страны. Зымӕгон спорты хуызтӕй архайын кӕй фӕнды, ахӕм фӕсивӕд республикӕйы бирӕ ис. Абон ам архайынц цалдӕр хоккейӕ хъазӕг ӕмӕ ихылкафджыты къордтӕ. Хӕстӕг рӕстӕг ацӕудзысты Хуссар ӕмӕ Цӕгат Кавказы федералон зылды ерысты къӕпхӕнтӕ. Дзӕдзойты Фатимӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Бызыккаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ.